Hui atu, hui mai, katoa ngā Māori e tohe ana me pai ake te kaunihera, katoa ngā Māori e mea ana nā te kaunihera i hē ai tēnei mea, kāore e mahana ana aku wai, e, e koretake ana te rere o ngā tiko ki mea wāhi, ki mea wāhi. A kāti, he kaikaunihera kei konei. Ah, Pene Nōna Taui. te hē. Pene Taui. Vote Pene Taui. Power, power of the pen. Gee, um, kua noho koe ki roto i te kaunihera o Te Tai Tokerau, kotahi uh, te term i, i a ia nei. No. Hea ngā akoranga? E whakapae ana au he nui ngā Māori e kōrero ana mō te kaunihera, engari, erangi kāore, kāore rātou i te mōhio ki ngā whakahaere o te kaunihera. Hea ngā akoranga ki a koe i roto i ēnei tau e toru? Oh, ka tino rongo koe ki ngā, hea ngā, ngā haepapa, o te, o te, uh, me kī o te hāpori, ngā hihi o te hāpori, Ai. me o rātou moemoeā. Ka ako koe me pēhea te mahi tahi me ngā Pākehā i roto i te whare kaunihera, i te mea ki te kore koe e whakatutu, e whiwhi i ngā nama kia, kia, kia oti tō tono, Mm -hmm. um, me kaha tō aweawe i ō hoa Pākehā. Ai, ai, ai. Uh, i hea hoki ngā mihi aku e a te toru tau i te kore uh, a Ngāpuhi e puta ki te tautoko i te referendum, Ai. ko, ko, ko muko ēnei tūru. Ai. Mm -hmm. Wētahi e mea ana, nā tō pāpā, nā tana pāti ēnei tūru i whakakāhore. I think ko te mate kē, kāhore ana Nāia Mahuta me te Pāti Reipa i āta ārahi i a Aotearoa Māori Pākehā mai, Ai. ā, kia, kia rata mai rātou ki tēnei whakaaro. Ai. Nē, ka hōhā, ka hōhā a Pākehā, nā runga i anō i tā rātou koretake, mm -hmm. he mea, he mea aupēhi, hanga rite ki te kerēme tā, tā tātou e kōrero i mua. Mm -hmm. Ā, nā reira, ā, mm. ko tāku he, he whaka, he wero, he mm. whakahihiko i te reanga o ōku mātua, me ōku hoa, kia puta ki te pōti. Ai. I tērā, tērā tau, uh, toru tau i muri, uh, hanga whā, mano pea noa iho ngā tāngata i pōti, ngā Māori i pōti, 10,000 ngā Māori noho ki te kāinga. Āe. Mm. A kāti, hea tō rohe? Mai hea ki hea? Tīmata i Tōwai, ā, whiti atu ki Waipoua, ki Hokianga, Mm -hmm. ā, ngā pērā atu ki Te Rerenga Wairua. He nui tērā wāhi. Mm. Āe, tino nui, mātou ko Hilda, ko Babe, ko Tāmati, i hiahia rātou ki te āta wāwāhi ki te tiritiri i, i te hiku o te ika, o, i, a, i te Tai Tokerau, Āe. engari nāku kī atu ki a rātou, Ā, ki te hiahia koe ki te tū hei māngai mō ngā Māori o te Nōta, me, me oti i a koe ngā hiahia katoa o ngā Māori o te Nōta. Kāti, ā, ko koe, kei konei, ko koe te kanohi o ngā kaikaunihera Māori huri noa i Aotearoa, nē? Kua rongo au i ētahi whakaaro e kīia ana, he aha te take, um, kāore ō tātou whaka, ā, whanaunga, ō tātou uri, mm. e pīrangi ana kia tū i roto i ngā whakataetae nei, i te mea, tērā ētahi wā e whakaaro ana, katoa ngā kaikaunihera rā, he, he kaumātua, nē, kua, kua, kāore i te hono ki te hapori, nē, e, e mahi kē ana i, i ō rātou bros, nē, mm. ō rātou um, tiaki ana i ō rātou hoa. Erangi, ako e rā, he rangatahi, nē? Uh, he aha te take i pīrangi koe ki te tū? Ana, e pīrangi tonu nei koe ki te tū mō ēnei take? Ā, he mea tupu au i roto i te ao tōrangapū. Mm -hmm. Nā, ka mea mai a Heora Harawira ki ahau, me tū koe ki roto i tēnā tūru. Mm -hmm. Kāre au i tino, i tērā wā i tino whakaaro, ko te hiahia a Auntie Heora kia tū ahau i te mea ko, ko kore a Winitana i hiahia ki ēnei tūru. Mm -hmm. Um, koira he rautaki pai tonu tērā. He rautaki tino pai. Nā reira ka riro ko au tētahi hei hamahama mā ngā Māori. E hoa māku e kī atu ki a koe, i roto i te kaunihera, Ā, kua roa ā, te kaunihera e, e pupuri ana e, e, e te Pākehā, e ngā, e ngā tangata pērā. Engari he uaua kia tū koe, tō ringa, toro tō ringa ki runga. Tika. Ki te hinga koe, ka nui noa atu te Te whakamā, mamae. ka pā ki runga i a Ai, koe. ai, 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 ai. E, te nuinga o tātou tāngata wāhine Māori, kāre e kore he, ka, he mataku. Tika. He mataku. He, he tika tērā kōrero, ne? Kei, kei pā te whakamā ki a koe, ko, mm, ko aha, kua kite koe, i hinga te Māori rā. E, Hea te take kāre koe i tū, G? Oh, i toko ake te whakaaro kia tū, engari uh, nā runga i te rahi o ngā mahi, um, i whakaaro au ka, nā, i tū hoki te, te ringa o taku tuahine, nō reira ka tautoko i a ia. Ka rawe. Ka kite ana au i te rārangi ingoa ka kī au, shit. Ka mahi. Hoi anō, i, i pōti kōrua Ai, i ai. ngā pōtitanga Ai, kaunihera, ka ai. taha ake nei, Ai. tino pai. E te, taku tau tuatahi uh, i roto i ngā region, uh, i roto i te, ngā mea kaunihera nei, Kua roa ahau e noho ana i te rārangi pōti o Te Tai Tokerau, nē, e tiaki ana i taku pōti Tai Tokerau. Ka tae mai taku, taku hungawai, ka kī, ah, nē, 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 me pōti koe. Me atu, oh, matua, ka, kei te pīrangi au te pōti mō Te Tai Tokerau. Ka, nā, hei aha tēnā, anei, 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 pōti. So, ai, kua, kua, kua roa au e pōti ana. Te koro matua o Kaipara he kaikiri, nē. O. Ko ngā tangata kei muri i a he kaikiri. He, he pai ia. Ah, pai ki au. Uh, ka, uh, you know, ha, ko hoha au i wana mahi te whakakāhore i te karakia i roto i tērā whare. Kua kōrero pē atu au, kua kōrero pē ahau uh, uh, kia pērā atu au ki a Jepson, mm -hmm. i hē wana mahi. Ki te titiro au ki a Pera Paniora, he, he wahine kaha a Pera. He wahine tino kaha. Ki wētahi e mea ana tōna rite ki te karoro he ngāngā noa iho. Mm -hmm. Engari, pi pērā i aku kōrero, he uaua te toro i te ringa kia tū koe i mua i ngā Māori. Tērā, ka nui noa atu te kaikiri o Dargaville, o mm. Kaipara. Mm. Ora kei wāhi kino atu mo te kaikiri, ah, bro, tino nei. Nō reira, he aha te, he māharahara ōu kei ka, ka wini pea tērā, mm. tērā hunga kaikiri? Āe, āe, i roto Kaipara, engari kua kore e pērā i roto i te Tai Tokerau. Ko tāku i ēnei tau e toru e haere, e whai mai nei, me tino panoni ahau i wētahi o ngā āhuatanga i roto i te kaunihera kia tū wētahi o ngā mema kaunihera ki runga i te commercial arm o te council. Mm. Tāku i kī atu ki a rātou, ā, mō tēnei wā, ko Wikitōria koutou, e reka hoki mai ahau pēnei me taku tupuna, ōku tupuna o Ngāpuhi ki te tiki i a rātou, ā, ā tōna wā. Tētahi ā, o ngā whakaaro kua rongo ahau, ā, ko ētahi o ngā tahua pūtea a, a ngā kaunihera huri noa i Aotearoa e mimiti ana, ka mutu ko ā rātou mana ki te whakahaere i ō rātou anō rohe e, e āhua mimiti ana anō hoki, nō reira ko te rongoā ki tērā kia whakakotahingia ā, ngā kaunihera me ngā regional councils. He aha ō whakaaro ki tērā? Oh, rongonau a Pāpā, nāna anō te kī, ā tērā tau kua poro katoa ngā regional councils. Ai. Engari mā wai e tiaki i te taiao? Mm. Mā te kaunihera. Ā te kaunihera, regional council, engari ki te ngaro te regional council ko he hanga carte blanche. Ka me, me ngāti, whakatōpūhia, me ngāti i raro i te mana whakahaere o te kaunihera, o tērā rohe. Wā kei te titiro hau i tēnei wā tonu, ko te, kei te takiwā pea o te 500 tāngata e mahi ana i roto i te council, te council e noho nei ai ahau. Mm -hmm. Kāore anō rātou kia taea te whaka, ki, ki te mahi i ngā mahi kei mua i a rātou ināianei. Ki te kotahi, ki te kotahi ai ngā kaunihere e rua, ā, he, he uaua te kite i tētahi mm. huarahi. Ka nui no... Hoi nō tāku e titiro nei, he pēnei i a tātou kōrero i mua rā mō, mm. mō ngā um, tahua pūtea ki te reo Māori. He nui ngā uh, momo pūtea e haere ana ki ēnei iwi, ki taku titiro e mahi ana i te same thing. Nō reira, ki a au, whakakotahi i te Regional Council me te, me te Council. Ko te wai Māori tētahi o ngā kaupapa nui, nā, kua kōkirihia tētahi uh, kēhi ki te kōti teitei e ngā iwi o te, mo, o te motu. Uh, he aha ō whakaaro ki te mana o ngā kaunihera Mo te, te Mo te Three Waters. Right. Local water. Uh, uh, well, mo te Three Waters, tāku e mea nei, e ono ngā wai. Ko te wai para, ko te stormwater, ko te, ko te wai e, e potable water, ko te wai o te geothermal, aha rānei, te wai tai. E mea mai a Winitana e ono ngā wai i te mea e mimi ana te tai tangata i runga i taku tuara, engari e mea ana e ua ana. um, pai ki au te, te, Ngā wai o toru ināianei kei te kōrorohia me pehea i tērā wiki i tohua kia mahi tahi a Whangarei me, me Te Tai Tokerau, mm -hmm. e, mā Whangarei te nuinga o ngā moni me ngā nama e utu, he pai tērā. Mm. I te mea ka nui noa atu te pai o ngā kaikauniheri i Whanga, Whangarei i ngā tau i mua, he, he kaha nō rātou ki te whakatukutuku i ngā, ngā waipara. Me kaha ki te whai wāhitanga o ngā iwi, o ngā hapū ki roto i ngā, ki runga i ngā kaunihera rā? Āe, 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 he, he deputy chair ahau mō te JRED Committee, Regional Economic Development Committee, ā, engari haere ana au ki ngā hui o Te Kahu o Taonui, ā, ki te ko āta kōrorohia ki a rātou mea nei ngā, mea nei ngā, um, ngā mahi he, he whakatutukitanga mā tātou, um, kei konei he huarahi e ō, e ō mai ai koutou. Gee, um, e tū anō ana koe um, ki roto i tō rohe, nē? Um, he aha ngā kaupapa uh, kei mua i te aroaro uh, māu, e ringi, um, ai, mō, mō, mō ēnei, ki, taku titiro he, he wāhi, he wā rerekē tēnei mō te Māori, nē? Uh, nā, tōrangapū, uh, national nei, ā, tōrangapū ā-iwi nei, nē? He wā rerekē tēnei, nō reira, e aro ana koe ki te aha? He aha ngā mea hei mātakitaki mā te Māori, ahakoa kei hea rohe, kei tēhea rohe rātou? Te democracy, ā, e, e kōrerohia nei ki te koro, te Pākehā e pai ki ngā, ki ngā, ā, ngā mea kua tatū i roto i ngā pōti, Ai. i roto i te kaunihera, ka panoni e rātou, Ai. ngā staff. Ai. Ko tāku e mea ana ki te staff, kāhore koutou i mana i roto i ngā pōti, Ko, kei te takiwā o te 20 tangata i puta i te kaunihera i ēnei tau e toru, mm. ki te kore rātou e whakarongo, kua 200 anō ngā tangata ka wehe. Mm. Tuatahi, te tauranga rererangi i Kaitaia, kia rite tērā ki te tauranga rererangi i Kerikeri. Mm -hmm. Mm -hmm. Uh, ngā hōpua wai kia, kia mutu te rere o ngā tiko ki roto i a Hokianga, Ai. ngā mea i Rāwene, ngā mea i Taipā. 1986 te Treaty Claim tuatahi i, i te Mangonui Wastewater Scheme, kāore anō kia tutuki. True. Nā reira, koia ngā, me whakatutuki ngā mea tawhito, nā ka ta, nō muri mai, nā ka hoki mai ki ngā mea o, o ēnei rā. He aha te rautaki e, e haoa ai koe, e koe ngā pōti a te iwi? Ki te kī atu au ki ōku hua, pōti mai kua kore rātou e pōti. So kei runga au i te pukamata, kei te, kei te, um, kei te pātai ahau ki a rātou ngā take Māori, ngā take, kia, kia, Kia mōhio ai rātou, ina haere atu rātou ki te polling booth, ka kī mai, ahakoa kāre i te tino pai ki a Pene Taui, he tangata mōhio ki ngā take o te kaunihera e ora ai tō tātou iwi Māori. Mutu kua tae mai ki konei kia takoto ana kōrero, ko tana kamupeina tēnā, ā, kia, um, pōti ai te minenga. Ā, nō reira, nā, nā, e whakaae ana au. E whakaae ana au kia, kia pōtihia koe, i te Māori ahakoa ko wai, ahakoa kei hea. Me tū ngā Māori ki ngā general um, seats anō hoki, me tū ki ngā tūru Māori, me tū tātou ki ngā wāhi katoa, ahakoa kei hea. Tokohia koutou kei te whai i ngā tūru e wha? Tokowhitu. Pai tērā. He rahi ake i te, tērā atu tau pōti? 17 i tērā atu wā. Āe. Oh. Āe. Ka pai. Tēnei wā, ko, ko Mao, ko Aunty Hilda ngā mea nake i te hiku. Ā, nā, ka puta i ngā mea o te hiku te kōrero, ā, ko Pene Tauiwi o Heora Haruero o mātou takata. Kei roto i a koe te koingo kia kuhu atu ki te central politics ā tōna wā, whai i ngā tapuwae o tō pāpā? Āe, āe, āe. Engari, i tēnei wā, e mea ana taku aunty, there's only enough space for one Jones. So, ā tōna wā, kāre e kore, bro, ka whai atu au i ngā tapuwae o taku pāpā, nō muri mai ka peka atu au ki tarawāhi mahi ai. Nē? Āe, bro. This is a mean yarn. Nē, so e whai ana koe kia kuhu koe ki, ki, ki roto i te whare paremata. Āe. Mutu ana i tērā. Nō reira, he, he āhua warm-up koinei te, Āe. Te whai, te pre-match, nē, whai te kaunihera. wheako Mutu ana i kaunihera. tērā, e haere ana koe ki tāwāhi kia noho hei pene i tō pāpā hei kaikomihana ki mea wāhi ki aha raini. Koira te, koira te huarahi. Āe, he ana ki te haere ki Blackball Mining. Ki South, oh, ari te mahi minamina, engari kia, kia ako i au ngā mahi o te ao i Singapore, i Haina. Ki te tuturo koe ki Aotearoa, he ika nohinohi tēnei. Te pito rānō o te ao. Ai, ai, ai. Nā reira, me, me puta au ki reira. Ahau he mea ako i te reo Mandarin, i au te kura, mm. ko noho au ki Croatia, uh, ako i te reo Hrvatska. So, tāku e hiahia kia tupu taku kōtiro ki tara, me oku tamariki ki te tarawāhi ā tōna wā. Well, uh, brother, e tino mihi ana ki a koe um, i tēnei wā nei. Kōrero au, bro? Uh, mihia i ahau i runga i aku mahi, kaua i runga i aku kōrero. Koira, no. koira. No, mihi ahau i runga i aku kōrero. Kaua aku mahi. kōrero, bro. Kao, e mihi ana. Tautoko ana i ngā mihi ki a koe, brother. E tautoko ana. Ai, ai, e tino mihi ana. A, tēnā tātou. I ēnei mahi nei. E te whānau mēnā e ū ana koe ki ēnei whakaaro, tēnā, manawa, kōnui ēnei kōrero, ka mutu, tākupu mai ō whakaaro. He pai ki a mātou. Something for the people, let's go.